To guys, ka:toka sandal lok scene dém. Sé ka:to appíngém ayo dekhai bidung. Sé sandal lok scene dé. Sok gíatak guys. Hey guys, appíng kumríksudung, Monjit bí Kamnam Jirnam prank channel to guys. Silok sé yumé so ngoluk do:lung so mane tani gídung émdak, supak sé bím malung. Mane ka:begma idun na supak yumé supak nolum dekhuai damai ayo, jihetu mane supak condition iman nai, mane puhor byobostha ro kamang sé do:lung so. Émdaggomsin nolum supak ngo khobor dém biu ajok lo dupo, ajok ngolu makal ka:po supak. Bolo ba gíngai paison, kapé paison ba lulamang. Ngomsin nolu ayo ka:begmai supak, karon supak puhor byobostha kama do:lung sé. To supak nolum édémang lubinam légang na mane supak do:lung do:lung lo tani aipé gídung émdak, tani edgam né. Nolu tompe news lo ing ka:padung, nolu video ba YouTube lo ing ka:lung. Émpila supak jata mane koka matar matar magol yok aru gítar gítar segram gígoyok, supak mane din aipé aima ilung. To guys, nolum ajok lo dupo ngo jonai yéku kapé kapé ikaji, supak ngolu ajok ka:po ba. Supak nolum longéyam ayo dekhai ladak, kintu supak yumé dak sé current byobostha ing kamang. Ségar ekdom mane jega sé kapé idang mane. Guys, yumé dung, émdaggomsin nolum jiman pare dekhuabole chesta korisu. To guys, ka:toka appíngé. Sogong ki luparubong sé video soki luparubong nolum. Jahata mane ba koka matar matar magol poyok. Émpé din sai pai aima bilung. Mélo kondo kobong nolum émpé ka:begai dupo YouTube channel kídído. Kone ekjoni ko dopsopom na idom gaktom namdém nolu kintoi ba. Supak aipé habodan paye, supak do:lung do:lung gídung émdak. Longko kabo nolum news lo émpé bildung. Édémpé ngoluk sé India so okolai lokko gídung émnam ko. So appíng habodan da dulang. Supak sém magap kunam byobostha ki ase édém ngolu ipo paye. Ekma mulo sé tani sé sobong siyum dupakla basi paye. To guys, appíng kangkíto. Pura le gígolung. Appíngé torch lala dung supak, kintu mane tani dém edgaplang kuma bidung. Jihetu mane ekdom mane problem ko jega lo gíangkang. Supak sékosin hahok kama bidung je olop mal gíapé. Sé supak ollung kosin kamatu, mane gíapésin bahut problem hoise mane. To guys, supak ngolukké ísing amíng ko dung, supak sokké ngolukké le ngoluk do:lung sokké parak bona, babo ekjon ko bak tolokké barsal kaye. Tolokké barsal jodi kamulo, latgomulo, ajjoko latbegnan chance dung, bil bubak tolokké barsal kaye. Sé ngolukké pub doka kana MMK secretary ye bí, bahut kosto korise bak, sé tani jihetu mane do:lung lo émpin tani gíanam dé bahut aiman doying, émpil bí tolok barsal gídak. Tel ka:toka appíngé, kosto korise besera. Tele barsal gídak. Supak tolokké latkal kaye bí, latkal kanggel bí lubiye. Ka:begdun ka:begman. To guys, ka:toka sok ruatak dé, guys, ka:to sandal sam ko dung guys, ekdom kutuga. Kona ani ko so video kaman mo latagai mane ui ko ilungai émda, akon ukum do, émdor mane, sok samata guys, ka:toka, ka:to. Sok samata. So guys, samatak bí ekdom mane chance dém lanam lang sok gíatak. Ekdom sapa sok gíatak. Mane chance dém matak bona. Latkito, latkito, latkito. Latkito. To guys, so ngolu bak ajok. To guys, ka:toka sokké mane gurila bí ajok gurinam bigel ka:tang na. Bolok samtak, bolok samtak. Sok samtak. To guys, ka:toka sandal lok scene dém. Sé ka:to appíngém ayo dekhai bidung. Sé sandal lok scene dé. Sok gíatak, guys, sok gíatak. Sok mane tani dune kaman bula anpotang na mane sok. To guys, ka:toka. Mane ekdom magap langkuma idung so hokrun mane potar majot to kapai tani magap yekun. Kubak kapai singgo pai son kapi mulai pai kuson okumi lulama idung. To guys, ka:tok, ka:tok mane ekdom potar so tani bir kabo. Mane aliya kinma okko kinma bahut mane manu bir hoise. To guys, ka:lai nolu appíngé. Ele pura mane potar sé bottépak dak. So, dugang kana tadung kintu okolop gíkang kana édémar ayob lulama bidung sékosin. To guys, mato gorom sanggo ka:to ekdom mut pa angkire Sabung kang, édé mato potara mutpé sumí kabo kintu tani né magap lato kumang. Dolung réngam, ngoluk dolung ko sok kamang, ngoluk Rui sok dolung tani sin mane pura mane yakkum sugela makal kato, kintu tani dé mane patté palato kumang. Jodi kinna tani ko okolop dukkang kaji édém kinyamílo, kinnayamílo, édé chance ko kayai, kintu mane jihetu kokang anyi ko ai, bí oddarpé dukkang anam mane lukinto kumang, posol lukinto kumang. To guys, silok video ségo bong, odokké sé video sém jiman pari nolu share lang, jate mane ngoluk dolung kídé mane hojagla duyepé, kinsul duyepé, sémpin gotonang imayepé.